Besemu begulai baru kita ngaku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Ba dini agi enti ukai ba channel Panggau Libau TV. Kitai begulai baru enggau cherita sida kaluk. Cherita sida Jilan, sida Ukam, sida Jabing au sapa agi anak aaa anak kiti menya anak bujang aaa tuai rumah endu Manang Kulau Munan aaa nya iya. Senentang sida ka pulai te enda nyadi laban hari ujan. Dia kite ngelengka kemari ne pia iya. Meda hari ngemalat nya ujan tuai rumah lalu ngetan ke sida iya memalam. Ninga tuai rumah ngasuh sida tiga bemalam, sida tiga lalu perening pangan diri tuchum merening ke bukai. Au kena maya nya Jilan madah ngai nyadi bemalam laban ke nadai mai keresa sirat kelambi kesemua deh wai. Au laban sigi nadai bejanji deka bemalam. Tang pengudah ninga jaku nya tadi Munan deka nganjung sida tiga ngayap. Nya tai ketuchum sida iya tiga nya tadi ke deh wai. Lalu jilan tu tadi tuchum kediri bejaku dalam ati. Aku enda ibuh danjung nuan ke bukai lagi akih. Bungai ke benung ngerembai bilik tu aja. Chukup iya pemadas. Tak nadai anu mantah nya pemurak ga baka upa mua nya pelu-pelu baka telu segala. Tubuh ke chukup pemesai chukup peninggi enda gemu enda kurus tunjuk ga lunchik. Au kada enda baka nya gamal anak umbung orang kulia. Ko Jilan bejaku kediri dalam ati. Sambil iya tuchum-tuchum. Nama ti ngasuh nuan tuchum kediri nya kih? Ko Munan nanya Jilan tadi wai lebuh ke meda Jilan tu tadi ke berupai gaga tuchum kediri. Nadai akih. Ku Jilan ga wai ngelimpang nyalam ku iya. Pemuan sida ke berandau beruai enda berasai hari berinsur lemai selemai. Ari ke ujan ke lemai nya majak balat sebalat balat sebalat agi ke diwai. Mua hari chelum sema ku jaku. Meda hari enda ngatu ujan dia Jilan lalu madah kediri deka nginsur tali perau ke atas agi ngambi uhh keti menya ngaih ke pegila sida ke pulai ti ai nya bah ai nya besai pedih begiga ke tali perau ngaih ke perau karam ku iya madah agi tuai rumah uhh. Ba dia tadi. Iya nangi ke perau sida tiga nya ampuh meh peka nya tadi. Oh enti pia aku ka meh enggau ku Munan weh nganu Jilan. Nama deh sida iya empat penalu belanda nurun ngagai penai. Peda sida empat perau sida Jang Jilan tadi nyau ka penuh gasak ke ai ujan. Sida empat penalu nimba perau sereta nginsur tali perau ke atas ke agi. Nyadi, perau sida Munan serumah udah diinsur orang ke katas magang-magang. Udah nya tadi, sida pun belanda mulai kediri ngelaban ujan nya. Au. Enda lama udah nya tadi, datai sida iya ba ruai. Datai ne tadi sida perlu mandi tanju, udah temu mandi begari sida empat perlu duduk deruai baru. Pengudah nya tadi, anak dara tuai rumah lalu ngenah kedai kopi. Tuchum orang menua ke dek wai uhh laban ke orang bujang bisi bemalam ba iya dia. Udah nya tadi duai indai pan lalu berengkah berapi au laban ke bisi temuai. Nama deh ku jaku laban ke sigi tindu rumah panjai duai beselimban aja penyikal jari endun ngereja semua pengawa duai. Tanggar ke asi sepiak endur naing pansuh ikan semah enggau pansuh babi ulih apai enggau aka iya munan ngiga empai lama. Laban dapur sida ke panjai. Kedunga aja utai di sumai ba dapur dia ke diwai. Nama sema ku jaku asap datai di sadau asi pan mansau asap datai di perabung asi perlu katung. Semua utai di sumai seduai mindai udah mansau memagang endun lalu berenah makai. Udah berenah makai iya ngasuh indai iya madah ke sida iya ke duduk di ruai din mai semua sida ke betemuai tadi tama ke bilik makai magang. Indai iya pan lalu berumban pansut ke ruai. Au. Ari mua pintu iya ngangau bai tama ke bilik bala temuai nya apai igat ku iya. Au. Manang bisi dia manang kulau. Benu rindang amai becerita. Au cerita apai sali. Nemu kita nama tusi ke manang kulau apai sali manjuk burung. Udah kita ninga cerita Apai Sali manjuk burung. Enti kita enda kala ninga, dinga kita ba Panggau Libau bisi. Ba Panggau Libau channel TV bisi ku nusi ke suba. Ninga bini iya ngangau mai makai, tuai rumah lalu mai sida jilan makai. Datai ba bilik dapur, sida perlu berengkah makai memagang. Engkayu neka pemayuh ke diwai jang jilan au pia ke makai pia ke nyeling indu dara. Laban iya kenang bisi ati ke indu dara nya duai neka pengelandik nuan nyumai deh kumang. Enda ngipak ke pemadas gamal nuan. Ku iya bejaku dalam ati. Nyingkau asi igat Jang Dum nyingkau lauk anang malu panjai ke jari. Ku tuai rumah wai lalu nyurung ke sida lauk. Pia jari nyua penyua lauk enggau asi ngagai sida temuai ne tadi. Nama deh neka pengenyang meh sida sebuat makai lemai nya wai. Udah temu makai sida sebuat pansut keruai baru berandau betunga. Nunga api kelita. Nyadi maya nya orang pun bela tembu makai memagang mayuh sida pan suka keruai ke diwai laban nyung randau temuai ne. Kira nyu jauh malam kira sigi jam iya alai orang mulai ke peninduk diri sida terumah bala tinduk magang-magang. Au nyadi ke bujang-bujang ne tadi keruai bela petegaring aja tengah ruai nya dia. Semina sida iya aja agi bekenumu bekenumu berandau beruai nya tadi sida iya empat. Munya gurai bujang tinduk teruai ke duai au pama udah nyeka tadi kedi mungkang ngaga panggau endur sida tinduk kediri empu ba ruai. Jilan jabing ukam munan tadi agi berandau betunga kelembu kelita dia. Munan lalu nanya sida tiga. Iya nanya ngagai sida tiga kini ka penunga. Sida ka ngayap, ku Jab, ku Munan wai. Jabing lalu nyaut, Ndai kini ke danjung nuan kia meh kami tu ngayap lagi akih, ku Jabing wai. Munan lalu tuchum ninga Jabing nyaut munyi nya. Sida empat au lalu deka ngatur pejalai diri empu. Emm aku enda ibuh danjung nuan jauh lagi. Laban aku tu ka nyadi ipar nuan. Ku Jilan madah agi Munan. Au nyadi Jilan tu tadi keduai seraya ke betundi seraya ke madah ke isi ati iya meh nya tadi. Ooh nadai salah nya ipar. Bujang sigat baka nuan berani madah terus terang ngagai aku nya ke manah ti nuan ka nampil kami nyadi ipar kami ditu. Ku Munan bejaku ke diwai au gagang lalu nempik pah iya. Aram, aku nganyung seduai ngayap ke sadau kin akih, ku Munan madah ngagi Jabing seduai Ukam. Nyadi Jabing seduai Ukam tu tadi danyung Munan ngagi bala petunggal iya ke agi mungkang meruan dara. Nyadi Jilan enda baik laban Jilan madah ke diri empu ka ngayap menyadi Munan nya tadi. Nama deh sida tiga perlu mupuk. Ari bilik dapur Jabing, ari bilik dapur Ukam, ari bilik dapur Munan nganjung seduai iya. Udah sida tiga mupuk Jang Jilan lalu bejalai begadai-gadai niki ke sadau. Iya ka napatka anak dara tuai rumah nya ke menyadi Munan ke dara nya ke diwai. Ti dipeda-peda maya mata Jilan sigi urung iya tau. Belaki amai utai ngumbang nya ke diwai ooii iya ga benung badas amai memelan kedi mua gamal iya ga sigi bagas amai gawa ke diwai. Datai ba tisi kibung siu mih kibung rindu berengut malih ali ali. Apu badas amai bau kibung indu dara ngipak ke pemajak gamal nuan meh nya indu dara. Kujang Jilan bejaku dalam ati. Iya nya tadi tenggau naka pe ngelubah utai enggau naka pengelikun meh nya tadi ngagai ke dinga orang wai. Lama orang bujang duduk bedunga betisi kibung. Engkila ke indu dara ke benung tinduk jenak. Pemuas ke dunga-dunga nya baru Ujang Jilan nyilak ke kibung indu dara. Peda iya indu dara tinduk singit melakang ke iya. Udah Jang Jilan tama kibung, malu iya ngerak indu dara ke dek wai. Nangi kediri danu indu dara au. Iya tadi berati ke mua indu dara nya manah bejik amai ke diwa ii nadai tenang majik nya ku iya. Ka negu berang ngerak enda dia kempang. Nyu panjai kesuh seput orang menua nunga indu dara ke benung tinduk jenah. Bisi nyati takut bisi nyati malu menya tadi ke diwai. Pemuas ke dugau-dugau nya baru merani kediri ngerak indu dara. Nadai ga guna aku tu ngayap kitu pama aku tu enda berani ngerak indu dara. Nang sigi nya ketuju aku kitu. Pama aku enda bemamai malam tu. Naka pengerugi utai ukai aku tu suah amai kitu. Tu meh maya iya. Eii ari ka-ka ari enggai-enggai. Asal meh udah madah ke ati diri. Pia ku Jilan bejaku dalam ati ke diri empu. Iya pan lalu nginsur penuduk diri. Udah nya tadi iya pan lalu ngerak indu dara. Jari iya pan lalu negu au lengan indu dara. Dani wai. Dani. Umas nya tinduk. Ku iya, au nyawa nya agi ka memalu ke diwai. Anang ke dani nyau ngasuh orang indu nya tadi wai nyu majak jenak agi tinduk nye. Udah nya tadi meda iya baka nya gerak iya baru ga. Dani wai kumang angkat dulu wai tu orang bujang uji ka merambu ka mai nuan madu pengerindu idup sekunsi mati seretai ku iya. Iya pan lalu nampung jaku iya baru ke deh wai. Dani wai asi dani ukai aku ngasuh nuan dani alu berapi. Duduk wai duduk ukai aku ngasuh nuan angkat lalu nyauk berandau meh tua kala aku tudah datai ditu. Pia ku Jang Jilan ke di wai. Au indu dara tak mungkang nadai ke kebut dipeda Jilan taja pan iya udah ngerak baka nya tadi. Singin dalam ati Jang Jilan asai ke au deka ngusak tandan berang iya nya udu agi ke tang bangat tengah nyadi au nyau pemuas Jang Jilan ngerak orang indu tadi. Iya meda orang indu tanggai dani iya bisi ati ka pulai engka orang indu udah bisi ke sulai. Pia ku iya. Engka kesulai udah bisi bungai. Engka nya iya enggai dani. Ku iya ga bejaku kediri minta didinga indu dara ke diwai lalu tuchum. Udah nya tadi iya lalu madah tu ke penudi aku ngerak nuan wai kumang asi. Dani wai kumang asi. Tu aku datai ka berandau ngan nuan sekali ke nuan udah bisi bungai bukai tauka nadai. Ti sema nuan udah bisi. Awak ka aku tu bujang meragai sampai ke tuai ga wai. Pia mega awak ka aku tu nginsur penuduk diri lalu nguing deka pulai. Pia ku sebana tudah Jang Jilan ke di wai. Iya ke bejaku nya tadi betelai besisi pending indu dara nya. Aaa peda iya indu dara te ngeliat belubah-lubah. Gaga ati iya wai meda indu dara te bisi kebut. Enti iya angkat enda ga angkat ke diwa akai ku iya ati jilan bisi berasai malu nangi ke meda orang indu lalu enda angkat. Reti nya tadi enti orang indu ninga kitai ngangau ngerak tang lalu enda angkat orang enggai meh nya tadi ke diwai au engka nya bisi bungai bukai kesulai bukai ukai kitai nemu ke nya nya tadi wai. Engka tu orang indu enggai ku runding iya. Jilan pan lalu nguing ka mulai kediri. Begadai tudah tuai nyilak ke kibung ku rindu. Tak baru ka nyingkang ke tadi. Au. Sepi iya. Iku sirat iya tak asai ke tekait. Eh. Ku ati iya. Nama iku sirat ku tu telekat. Ku iya wai. Degama ngena jari iya. Tegama belakang kin. Asur ke jari sepi tak jari orang indu ngetan ku sirat iya. Nyeeeee. Au munyi ku lagu Ricky Il jual mahal orang menua ke diwai. Nya maya orang bujang ka angkat pulai baru ngetan iku sirat. Udah nya tadi iya perlu ninga orang indu bejaku. Iga genuan bangat tang ngenyampat deka mulai kediri deh orang bujang orang keling. Sapa kala ngerayap dada dini nyelipan ngerayap lengan dini nyemayar niti panggal kukut ngerentam enggi nuan asai lungga. Bulu nyeregu ngi nuan asai laja, nyawa ngaba bau sima, betis ngelanggar asai belia. Pia ku indu dara ke di wai ooh ku mai di jaku indu dara. Udah nya jilan pan lalu nguyeng iya palu enda nyadi pulai iya palu duduk baru. Nai kami tengkelai metu wai asi simpai rangki. Kami temuai metu wai datai tadi. Pia ku Ujang Jilan wai. Dinya iya nyaut baru. Kati ka aku kena pulai duai. Pengu aku ga rumbau baka buah merunyau ulu bebungai enda nyadi. Keni ka aku enda nikal duai asi. Bungai ti deka dipelepa ka aku engka nyudah dipelepa ka orang bukai. Pia ku Jilan nimbal jaku endun nya tadi ke duai. Emm tuchum orang bujang bejaku. Pia muai nguyang ke tisi tuchum. Tang ke bendar iya jilan tu semina deka nguji ati indu dara aja. Ke bendar iya tadi indu dara sigi udah dani maya jang jilan nya nelai kedua kali. Tang iya deka nguji ati anak temuai. Au. Umba iya nangi diri dikumbai orang laki lumpak ke di wai. Emm. Ninga jaku orang bujang munyi nya au orang indu lalu angkat. Lalu tempap iya lempu kilat peda lalu mijar ngijap tampak amat. Ada tedandang ati orang indu meda gamal jilan nyukup penyigat. Apu. Sigat amai meh orang laki. Tekenyit mata meda. Ari ni ga penatai nuan wai laki asi. Dini ai endur nuan mandi mesai belungkit burit jalung dini tanah endur nuan berumah mesai tempukuk belakang raung. Asai ke salah mega dinga nuan laban kena ngelala. Pia ke orang indu ke diwai emm. Kumbai kita orang suba suba bekayap ke diwai. Benung indu dara ke baru abih bejaku tadi iya perlu duduk tadi. Au sepi jang jilan pah iya. Tak asai ketup ke mundang. Tekenyit tudah jang jilan dicubit orang indu bepah. Enda liat ati tadi wai nguyang iya. Au alu jeput orang idung indu dara tadi nyelapah deh ko jilan wai nundi iya. Indu dara lalu ngelintu leka mata merening jilan nguyang ke tisi tuchum. Minta ampun aku kumang laban ku udah kelanjur michit idung nuan. Ku jilan ngepun kerandau seduai malam nya duai nadai nya ngawa deh. Nya ke sigi udah ungkup nuan pia ku rindu nyaut jang jilan ke diwai. Ninga indu dara madah nya ungkup iya. Apu amai nuan kumang asi ko jilan nanya iya nundi iya baru. Ninga orang bujang nundi iya perlu nyaut ti nuan enda pechaya nusi kediri empu ga nuan ku orang indu guai. Landik amai nuan bejaku ne wai kumang enda lebuh aku ngempu nuan ila. Ku jilan wai nimbal iya. Aaa meda orang indu udah jejinak Jang Jilan lalu nginsit ngansak semak agi ngagai indu dara. Iya lalu merani kediri megai jari indu dara ke diwai. Ulih aku nanya nuan kumang? Ku Jilan. Deh tanya meh ni ke engka alah saut ku. Saut ga legi pama nya enda alah legi legi ngasuh apai ngindai ku nyaut ga. Ku iya ga nundi Jilan. Ninga nya pia tadi tuchum jilan tu tadi. Iya lalu bejaku, Aku tu sempama baka duku deka ngiga sarung. Sempama baka orang ke bumai deka ngiga temuda endur aku berimba nanam leka jagung. Ukai berimba setaun dua tang nyentuk ke nyawa lesi dudi hari meh nya. Pia ku Jilan madah agi endu dara ke diwai. Ninga jaku Jilan munyi nya, indu dara lalu nyaut. Enti nuan madah deka ngambi aku ke bini, aku nerima pengendu nuan enggau ati ti pemadu tuchi. Malam tu ka meh aku jadi ngan nuan enti nuan nama kediri. Pio ku rindu ke deh wai, au nyaut Jilan. Tang aku nangi, kada mapai indai kita deka nerima indu ke jai baka kami tu, indu ke buruk baka kami tu, indu ke enda manah baka kami tu. Ko rindu ke ding ngemaruh ke diri alu tuchum nguing ke tisi. Nadai utai ke nangi ke nuan nya si. Ari nya udah apai ku kitu. Iya meda nuan chukup gaga ati iya. Aku betelai enggau iya. Nya enti kati enti baka aku ngambi nya ke bini ka nuan apai ka aku. Nya meh gaga enti menantu ke indu nya. Ambi kitai tu betamping sida rumah ditu ga. Ku iya ga. Nya meh aku tu nemu napat kebuah ari nya nang sigi udah ditanda dulu. Pia ku Jilan wai nyaut. Munyi ku apai. Gaga iya menantu ke indu baka nuan enda nyalah baka ti nyambut bulan labuh ari langit. Ku Jilan ga nandu jaku iya baru. Dia meh duai dudugau dalam nya sambil pegai jari. Ninga jaku Jang Jilan munyi nya indu dara tuchum. Neka pengaga meh ati indu dara tadi keduai ninga Jilan ka ngambi ke bini. Aaa semalam malam malam nya meh seduai iya ke berandau. Mayuh meleka randau orang bujang, orang indu dara ke ngayap. Ukai kitai nemu ne wai nama randau orang uhh. Enda berasai seduai ke berandau semalam malam dia manuk lalu kukuk madah ke hari deka beringkas tawas. Ngachau ga manuk enggai nang kukuk. Bangat ta kepapas kitai ke agi ka duduk besendi. Kujang jilan bejaku enggau indu dara. Indu dara tuchum ti agi belala. Bai mapai ngindai nuan kitu ngambi nanya aku. Berentak ga nuan ila ku iya ga wai. Pengujung randau seduai au iya bejaku baru ti nuan udah mutus ati deka nerima aku nyadi ke laki. Ila apai ngindai aku datai nemuai agi nuan kitu. Tang nuan sigi ngugi ngagi bilik aku wai asi. Laban aku kena tau dempu orang bukai. Laban aku ke nganti apai aku ila ti nyema apai aku lesi bebadi. Laban aku mega ngibun bilik tuai kami. Ukai nya nadai madik aku ke bukai bisi siku lagi madik indu aku. Tang madik indu aku nya dempu orang ila. Nuan meh tama ke bilik aku enti nuan keran setuju jadi enggau aku. Pia ku Jilan wai madah ngagi indu dara ne tadi. Ooh enti munyi nya peminta nuan keling. Sulu asi pereja mata. Anang ngirau sereta nangi. Laban aku sigi mutus ati deka idup sekunsi enggau nuan. Pia mega apai enggau indai aku udah bejaku nyema aku pila lusa jadi nyema aku pila lusa bulih laki apai enggau indai aku sigi enda ngetan laban iya nemu kami ke indu tu nang sigi nguai. Tambah mega aku bisi aka ke tuai nang sigi ngibun bilik tuai kami tu. Kira ke ngam mujur meh nya. Enti utai tu nyadi ila, ku indu dara ke di wai. Pengudah ninga jaku pemutus ari indu dara tadi iya lalu tuchum nyium kening indu dara, nyium kuyu iya. Semadi amai meh seduai meleka ke pangan diri wai jari indu dara pan lalu sium iya. Pia mega indu dara wai enda betah au pengudah ke berandau malam nya ku enda bisa penemu orang suba keduai uhh baru semalam deh enda betah uhh. Jari Jang Jilan lalu disium iya Jang Jang Jilan tadi keduai michit kuyu iya sekali da agi nyium kening iya baru iya pansut keduai. Sebedau iya pansut iya nangkan jaku anang enda nyaga diri empu nuan enggau manah kumang pereja mata. Pagila nuan madah ngagai apai enggau indai nuan madah ka aku bisi datai ngundang. Kira ke tanda dulu sekali da agi ku datai ila ku mai apai enggau indai ku kitu. Ku Jilan ke di wai. Pengudah nyebut jaku nya tadi baru iya pansut begadai gadai gadai nurun ari sadau. Au indu dara pan lalu ngingkas ka kibung iya lalu angkat nyumai laban ari nyu sigi udah tawas. Laban hari nyu sigi jam iya maya rindu dani ne wai. Datai jang jilan ba ruai peda iya jabing ngukap dah gali ba ruai. Seduai mega baru datai ngayap. Keni baka temuda ke dabas seduai kemari akih mujur ku jilan nalai ukam. Uhh engku mujur akih enda nemu nguchak tuan nya. Nadai munyi kada enda mujur gamal nya musu baka da luak ke sawa pia ku kam nundi bakih jabing. Au enti ke nya sama bela mujur magang kitai tiga begiga ke bungai sereta merambu tampil enggau sida manang. Ku Jilan bejaku. Sida tiga palu tuchum ketawa kediri gelik ati ngenang diri empu bulih tawing memagang. Munan ke tinduk tadi enu tedani ga ninga sida tiga ke berandau lekik-lekik ketawa. Tepeda ke jang jilan munan lalu nanya, Nai bekenih ngenuan depar mujur ngedek? Ko Munan. Au. Nai. Mujur par. Au. Bisi enda tai ketapat baru ila. Ti baka pejalai tak jurus tadi par. Nadai ku nadai tai nanggul. Semadi enda tau bai pulai meh. Ti baka utai ke da bai pulai nyamai meh nya ambi tangkin lalu bai. Ambi katung lalu bai. Tang mar laban anak mensia. Ku Jilan wai. Enda berasai pemua sida ke betundi pangan diri ari pan bingkas tawas. Munan lalu ngangkut peninduk sida tama ke bilik kin. Datai da bilik peda iya endun benung nyumai. Ai kopi sigi udah dinah ke bilik dapur. Pulai munan tu ke ari tanju ujung bilik ke mih tadi iya perlu mengsa ai reti menya endu nya. Lawa orang udah bisi ambai. Ko munan undi madi biak ke indu ne tadi. Eish anak ragak malu enti orang ninga lagi. Ko endun ke diwai nimbal munan kapa malu endun nya tanda kitai bajik. Ko munan ga. Ga palung kechit lari nyamai lari dulu ku runding munan sebedau endun nya mandam belakang iya. Seduai diri madi betundi sigi pekenya belama au ke indu nya ke pamai gidan ati alah tundi munan belakang munan sigi berentum aja pandam iya. Sida tiga kangau ke bilik lagi bai ngirup kitu. Ku indu dara wai. Au legi ngangau ke sulu ati di nya pia ko Munan nundi madi dara nya tadi. Kebendar sigi rindu nundi iya meh nya tadi laban sigi udah nemu dulu tu wai. Indai Munan benung meri babi enggau manuk makai ba ujung bilik. Tuai rumah. Tumu angkat wai ngabas bubu ari ulu pendai sida iya. Tembu meri babi enggau manuk indai munan lalu mandi ke pendai betuchi ke utai semua. Pulai mandi iya lalu nyertai laki pulai ngabas bubu. Nyampau diri ga ikan bubu ulih tuai rumah ke deh wai. Datai ba bilik tuai rumah ninga sida munan chapuh ba enda pasal ngayap malam tadi. Jang jilan ngundun sama enda memunyi. Munan gaga ati wai meda sida tiga seretai deka nanya indu kia. Udah mansau semua kayu sumai indu dara keduai iya perlu berenah makai laban iya nangi bala temuai enggai ke lapar pulai bekayuh kulu legi. Nyadi Jabing anjung Munan ngayap agi petunggal ke benama Chula lalu Kam anjung iya ngagai Jani. Seduai nya sama deka ngugi laban udah bisi orang ngibun bilik. Betul ga danyu munan tadi kena ke indu ka ngugi duai. Au udah sida tembu matah kelengan pagi nya Jilan lalu madah ke tuai rumah sida tiga deka mupuk pulai kulu. Ninga sida tiga madah ke deka mupuk tuai rumah lalu bejaku. Au igat ngan nyadi ga ngetan kita tiga. Tang, anak jera igat nemuai baru ila bai apai indai kita. Ku iya wai. Au Jilan lalu nyaut ngau Jabing enggau Ukam tali nyaut au magang. Nya nadai meh nya salah maya kita tau meh nemuai ngagai kami kin seraya ke ti bisi maya lepa. Ku Jilan ti kin ila ne ngiga ruai kami aya. Ba iya, indai ku nadai mindah duai madi indu ku sigi meruan rumah nyambut kita. Ku Jilan. Au jang ila meh kami nemuai ngagi kita ke ulu kin. Pia ku tuai rumah wai. Ooh aku tu enda tau enggau ila pama aku tu enggau undur ke ulu kin. Aku agi ka bebalas kita ke udah kitu aku kin. Ku Munan wai nundi sida tiga. Tang pama ku kin. Aa ne nemu meh. Giga ke bebadas agi ke bungai engku. Ka ngambi semalam dua. Ko Munan nundi sida iya tiga nyeka nganyung pung ayap. Nama deh sida tiga penalu angkat pansut keruai. Au indu dara asai ke nyabak meda sulu ati pulai iya chukup lelengau ke dek wai. Iya perlu nitih pansut keruai jang jilan malik ke belakang tepeda ke indu dara kayap iya malam tadi. Iya lalu tuchum sereta ngijap ke mata. Seduai endun pan sama tuchum. Hais semadi meh kaki tu nyingkang ninggal ke nuan sulu asi. Ku Jilan bejaku betelai kediri dalam ati wai. Enda berasai kaki nyingkang sida iya pan datai ba pendai. Udah muka tanchang tali perau, sida tiga perlu mupuk bekayuh mudik kin pulai ke rumah dai kulu kin. Ukam pia bekayuh. Pia iya ngensung gaga kediri udah bisi suluh ati. Jabing tuchum ninga ukam ngensung laban iya nemu au ukam tu ngeluan sida tiga. Jabing tu tengah Jilan ngemudi sida tiga. Jilan enda memunyi ngemudi mereti ke ulah bakih dua iku nya. Agi ka bekayuh enda berasai perau sida perlu nuntung bejelatung datai pendai. Udah tembu mandi baru sida tiga niki ke rumah panjai. Au datai di rumah panjai nyu begaung sida serumah meda sida tiga datai. Jang Jilan lalu tama ke bilik. Irau amai ati kami dua indai nuan Jang meda kita tiga narai datai lemai kemari. Nyau semadi mang ke nyebut engka sida iya enda dasuh tuai rumah pulai meda ari jai kudi ku mang nya baru aku tadi lantang mimit ati bedu tusah. Ku indai enggau apai Jilan ke di wai. Indai ukam enggau indai jabing mega irau ati. Tang seduai iya nyu berasai lantang meda sida tiga bisi rembus pagi nya. Nemu meh sida iya laban pengudah kejang sida tiga nganyu manang ari nyu kudi sigi nemu tan ketuai rumah nasuh pulai. Eii meda ari bangat amai ujan nyentuk ke lemai nya tuai rumah tan kami tiga kemari apai. Pia ku Jilan nimbal apai iya. Au manah menya jang. Nang ngawa enti ngetan kita anang nya kita nyukap pulai bisi penusah bebadi rantau jalai. Nya te kenangi kami di rumah ditu. Agi ke engga ke semalam. Agi ulih kami. Tang enti nyu dua tiga malam enda pulai ngai nenggai nurun meh kami ngiga kita. Ku apai iya. Au lengka ka kitai sida enti tadi diatu kitai ngenang kaluk. Au tudah kaluk ke sakit enti tadi wai suman amai iya. Ko jerita wai tubuh iya pulai berisi baru baka ke suba. Suba puchat amai mua iya. Lebuh maya tunang masu telanyang iya ga kurus iya gamal nadai temu tunga ke di wai. Diatu gamal tudah tuai naka iya penyigat nyigat nyigat. Iya ga tudah iya burak besai tinggi. Lengan nya besigul. Kai kita enda ninga tu utai ketusi ke aku ari nya ke diwai. Kalu tu ukai orang ke jai gamal sigi kita manah, sigi kita sigat diwai. Au sekumbang ke gerai iya nyu selalu nengkila ke meng nara ti lebuh siku nya enggau indai iya ngiga lauk mansa ujung bilik sida iya mandi ke lemai meh au berati ke ari jauh tang agi malu nanya laban seduai suba sigi. Besulu. Tang nya meh tadi ketegal kaluk tu tunang antu. Nya ngasuh kaluk tu enda ingat ke agi. Malam nya, kaluk berunding deka ngabas Mang Nara. Au. Kira ke ka ngayap meh nya tadi. Orang bujang ke tinduk beruai pun udah tinduk memagang bisi ke ngayap meh nya tadi. Iya lalu mansang malam nya wai ngagi rumah. Okey, ngagi ruai sida Mang Nara tadi. Datai ba ruai sida nara, sekali iya bisi meda senaya orang benung kemi betanju. Kalu lalu belalai bentara ke dinding. Iya nganti orang nya tembu kemi. Udah nya tembu, udah orang nya tembu kemi, orang nya lalu bejalai deka mansang ke ruai sida iya. Kalu mereti ke orang nya, datai orang nya ba ruai pansut ari bilik tadi. Peda kalu orang nya tak bakih iya. Bakih ke ba petang setak din ke benama Suring. Nyadi Suring tu ko jerita sama bisi ati ka ke Nara. Tang Nara tu sigi enggai ke iya. Au laban Nara tu nang sigi lebuh pengerindu ngagai kaluk. Meda nya pia tadi kaluk ngaga nyimpun rekan. Lebuh Suring tepeda ke kaluk, iya lalu nanya, Mu, kini ne unggal? Ku iya, Kaluk nyaut, Aku tu pejalai tubuh rumpas tu. Ngabas amai ati endang sigi udah lama nganti besadau din. Pia ku kaluk nyaut Suring. Nai, di kini ke tadi deh ku kaluk. Em. Nadai utai dulih mulung buah. Ku Suring pulai puang mansang puang tu pulai puang nya maku tu mulai kediri. Orang indu bangat tengai deh gerak. Ku Suring wai au ya palu nyau mulai kediri. Meda Suring mulai kediri kalu senang ati. Iya palu tama ke bilik niki ke sadau ke nengah tiang antara tanju enggau dinding ukui ne tadi. Datai kalu ba sadau iya lalu belubah lubah lubah iya ngasur ke tunjuk iya deka muka penambit muam pelua. Penambit kayu nya lalu dijuk ke iya bekadai kadai. Udah penekal kayu nya merurut ke baruh kalu lalu belubah lubah lubah nyilak ke empelua. Udah nya kalu lalu tama ke sadau endur alai indu dara ti indu au nengah mua empelua nya tadi. Datai ba tisi kibung indu dara ne tadi tinduk jenak dipeda iya. Idung iya ke diwai ensiu mutai bau rengut ui manah amai bau wangi kibung indu dara ku iya. Au begadai gadai nyelak kibung indu dara. Udah tama ke kibung, iya perlu duduk ngimbai duk dara. Bajik amai gamal nuan kumang, kumang. Enda nya nyalah baka bulan ti benung kembung ba langit mingkai. Patut orang laki nadai enda muji manah gamal nuan. Laban majik nuan baka panchar bulan pegari. Ku Kaluk bejaku betelai dalam ati kediri. Pia mata enda tekilap merening mua Nara tadi. Nyadi Nara tu tadi benung jenak tinduk singit ngalih ke iya. Iya tu belakang. Nadai meh orang indu nemu diri perati ke orang laki duai nadai ngadang orang ke datai. Au pemuas ke berati tadi. Kalu lalu merani kediri ngerak orang indu. Ka tegu ka enda ga. Ka tegu ka enda eh ku iya. Aku tu kada meh orang indu tu ka lagi ku iya ga. Uhh nguji meh ti ka baik meh nya ti enggai ga pulai ga mai mua malu. Ku kaluk wai iya pan lalu negu berang orang indu nyi. Dani wai dani. Taja pan aku ngasuh nuan dani ukai ga ngasuh nuan angkat berapi. Duduk wai duduk. Taja pan aku ngasuh nuan duduk, ukai ga ngasuh nuan angkat lalu nyawa. Laban ka aku ke udah datai, mai nuan berandau betunga mua. Pia ku iya. Au ngerak siku nya. Peda iya, indu dara. Tak lu nadai udah engkebut dipeda iya. Hah bek iya. Kada mih indu dara tu ka degerak aku, ku iya wai. Nyadi bala peninga semua nya uhh kitai ngelengka ke senentang tu bekeni ke ba tusun ke baru keni enda gaya kaluk tu ngerak indu dara ne wai ulih iya kini enda kini au dinga kita tadi iya udah ngerak tang lalu nadai dani indu dara au ba tusun ke baru kita mending sereta kita ninga keni ga randau seduai iya duai sekali ke nya mujur. Sekali ke nyenda, ila meh kita ninga ke au nadai lama nya uhh malam pegila da agi kita mending ke iya. Nyadi tusun ke sekali tu lengka ku neka tu dulu kenang kitai aku pegila nampung iya baru anang irau. Au nyaja ra aku nya bejam pegari tauka Tan Sri Tun Raja siga semak selalu terima kasih wai udah mending nyentuk ke ambis au. Pegila kitai betemu baru ngaja ok bye bye.